Ore baasi emuratare apa tolokop naa ketiu anaa oshi ilkirisitoi teneng'asu alo kanisa. Amu ore apa ntoki naitodolu naa ltung'ani, keng'asu naa ltung'ani keresho. Kore baada naake larin kuti neng'asi amurat. Naaku inia murat. Naa idol naa ajo shida, osina kitok oleng, paa ntoki naa apake nimikiyiolo nikinko. Amu naa apake naji, keasa apake poopukuni. Keasa apake poopukuni. Inia peasa naa poopukuni, ninye natumuta nkop. Naaku naa, keisupat ele rerei kabisa. Rerei ele kitok oleng. Mara endelea shaake niate. Mairuko naake ntoki. Pootum ng'oji atoboloi neimu ntokitin retoto. Itining'o? Nkuarie ena naji, tinimiata lino, tarishore nelikae. Mara itining'o? Naa enining'isho, enchoo nkiyia, ning'orng'or iltung'ana nkonyek. Turrurru naa amu ore naa pinting'iting'it nijoki ee kutonyorraitie. Basi kore peerrinyo ninche, merikino kenya ake lpus. Itining'o? Mukuponu sii dei iyiook ntae kerai ena nkuri saa amanaa. Amaa tonomuratisho lokiok, kaitieu nanu aewuo ajo mumuratisho. Ya. Mara kedede? Nolotu naake ana toki akini, akini, akini. Itining'o? Amu keanyu dei nkera oopeny. Kore naa ntoki natodua naa taata naifundisoki, naitoki adol pichai naitoki aning' naa kaikubali majo nkera ainei hoo yaishi metumurati maisho. Etaipare, kaishimaka kake abaki naa kore abaki kini naishiraki abaki lpayian lang. Naa mintoki apar naa inia kata oleng amu mara supat. Katii shi tenkang nkera ainei pokira uni, lakini katomoyia te saidi naa eyai sipitali naituku oshiake. Kalo arikoo ana natodua. Kore mbae natodua ana naa titike kalo aliki ltung'ani pookin laaku risere naa tanaa sii kalo aliki ltung'ana pookin tining'o naa sii ninche ale kilikuai amu kedede naa ukweli. Kore naa nanu shaake naiteyia apa koon ajo mamurat ntoyie, katodua ajo keisupat oleng. Katodua naa kaning'ito naa reto, katum reto. Amu kore naa shaake nanu apake atang'asa duo nanu aany amurat ntoyie, kara ewua ntoki kara nawua naa taa nji eikunari. Tanaa abaki taata rerei le Nkai alikoo, naa kaa dei taata ijo iyie. Kaa dei ilotu iyie aliki, ilotu ajoki iyiook murat ntoyie, ikumurat naa iyiook ntoyie ang'. Amu inia toki naa pilotu iyie aitaaku naa ajo naa kairuko Nkai, naa mamurat taata nyoo, ntoyie. Naa kore taata ale rerei, kaning' naa rerei supat oleng. Naning' atiu anaa rerei aitoki lotipika nanu nkufu. Naa kadolita naa ajo kore ale rerei, rerei lowua lopikita nanu nkufu. Rerei kabisa lasham oleng. Amu kore taata keturo abaki ltung'ana nkiyaa, idol taa ina naji muratare, ketaa dei nkare ake ebukokini ntoyie. Mekure abaki edung'utoi. Nkare ake ebukokini. Ore ake ang'amu ltung'ani lotang'amaki meimu lkini oodo, o notobua napali meshomo. Naaku naa, rerei ele kabisa oitining'oki te mbata oo ntomonok. Nyere mikiyiolo, santuri ake kiyiolo lenkop. Ore sii aitoki duake ina teneye entomononi olokop natii iche, neye kamar keye kebak nkiteng natii iche nememurata, aya ishoi. Oericho, nejing ake duake kulie kituak. Neeku keng'asi ake lolo kop dee likinya iyiook, oipukunye naa apake peepukuni. Amu mara duo kejoki iyiook anapar emurati ntae. Mara nejoki iyiook nkera. Kejoki ntae mara ang'ura dake amu kelotu dake esedi. Naa kelotu dake kedede. Kelotu dake kedede. Kore amu eikumok ntokitin naas lokop tenkata enkiama, naaku kore, keidimayu sii duake peitaini ake mfano emuratare, lakini memurata naa nkerai, neitaini naa mfano. Yiolo ena mfano naitodol, natodua taa lorokisho eemite. Natodua taa lmaso eemite nemeemitaki. Naa ina toki taa naliki ajoki, kashomo naake amu tanaa oshiake taa maamurati. Kaitodol naa ina mfano amu, amaa taa najoki taa nkanashe yiolo lorokisho. Katashama taa nkanashe. Kiaa ntorrono nabo na. Mara meetae naa tolokop apa. Ina toki naa naliki ajoki kasham naa. Meiriko Nkai, ele payian, kutukutuk, nejo ayia. Meiriko Nkai, metareto Nkai, enarito, enotoki, nayiaya. Meiriko Nkai ai. Meiriko Oleriani le Nkai. Meiriko naa ntowuo ai Enkai, Emanike, Lukuri. Meiriko Nkai ai. Naa kore ana nikitodua naa ekisham. Ekisham daa ana nikitodua. Amu kitodua ajo ore taa abaki ana toki naa ntoki ake nalotu ayaki nkera ang' faida. Amu kitodua sina, likitodua tana, ajo kore apa ana naa kogol apa, naa kore taata kelelek. Amu kitodua ajo kore kuna kera, kerita daa apa ltung'ana apa lekwe nkera. Kekiyieu ake yiok neisom yiok, nikiyieu neiteng'eni yiok, nikiyieu neshukunye abaki aiteng'en yiok, ana nimikure abaki kiyieu yiok muratare. Mikiyiolo anaa keyieu ntoiwuo ang', mikiyiolo anaa keyieu. Naa kijo naa yiok mikiyieu, naa kiyieu taa nkusoma amu keisomitai taa yiok. Ee, kaure namurati, naibukoo taa duake amu imaniki nabo nkuporo teine, namayieu abaki namurati, amu mion bure naake inia nemeeta abaki maana inia muratare namurati ltung'ana. Ee, kejoki sii yiok keme. Kijo naake mikiyieu nemurati yiok. Nikijo naa yiok mikiyieu nemurati yiok amu meeta naa abaki inia murata maana. Emurata oshi nayaki nkera shida, naa ntoki naa duake nairekebishai amu mara naa Nkai naitibirua, ltung'ani ake oitibirua. Amu kore paa atejo aitir, kore ale oitoi le nkoriong' ene, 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 naa ajo ake itir. Nabayie ake nanu nkishon inia kata engolon inia pari. Amu kore taata maupa, apa taa abaki ara lelerie. Maupa ajo raupa, naa kore apa, ikimbung' nkop kira ntoyie, niupa de, meiu ltung'ani otii nkang'itie. Iupa ake. Nimining' waaji, mining' nkoriong', naa ining' taata. Kore aitoki, matejo naa duo inia koporoi apa. Kore piisho, nikijo inia kerai meteyieri napa ng'oi natudung'oki. Yiolo napa ng'oi natabaruaki pooki, nikitoki nkerai aitoki aiteyieri. Iyiolo naisoma emamurati. Kore nkae tito duake natiu ajo emamurati. Kore taata, mara shomo apa ntoki kwe kindipa yiok, ikitining'o lomon lietejo ninche. Okitining'o oito naa duake. iyiook airrapurrap nikijo, iyiook ake mainaura. Amu meidim naa neitaasi ilo kasi amu etaa naa apa ngumoroi neeku meidim neutiuti. Naa iyiolo nekua naa keimu. Mairiamakinoto teneikulusu ntae ilkitarrini, entim matejo ndedei, kesham, naa kesham ntipa kuna momurata amu, iyiolo naa momurata, kemelok, naa meja meitisi adake. Itining'o? Naa ore oshi iyiok naamurata, mumu abaki ina toki pidol kumo inche. Yaani miridhika naa amu ikituturuoki naa apa ine wueji neitoshelesha lee. Itining'o? Nanu sasa nara mamurati. Nanu sasa nara mamurati. Nanu sese ai mamurati nkatitin kumok, mamurati. Nanu sese ai mamurati. Nanu sese ai mamurati. Nanu sese ai mamurati. Nanu taa naa katejo nanu mamurati nkera ainei.